O te fia whaafeilo i atu I lau whaafonga anga I lenei fo I tae au, ma lole fo lau, alo mai o tala lau Radio Samoa. Ta mua atu I tala o lenei fo I asa wharaile, wa pāsia le whaitaunga lo na lua o le pili o lo ofina wina ai le tatau o na toe whaafo I mai o le anga vaa. E mawai avanoa sitiseni ni usila o tangata Samoa na soifua mai le vao le awhaiva se lau lua wha, ma le awhaiva se lau whaiva. Whaitaunga whaalua le nei na langolangoina uma e pāti e au Fiaile National lea na te le I langolangoina, le ulua I whaitaunga. O le whaipule a te anau tu iono le Green Party lea o loo tu ma losi tu o le pili le nei. O le pili fo ile nei o loo tu e whaatalo sangai na I le community Samoa ia nga vaa tu ai mai la tau na tupunga mai tangata nga vaa wata ua. Whaapea tangata na soifua mai I luma atu o le awhaiva se lau ono lua. O le pili wa pasia lo na whaitaunga lo na lua o le amanu iai le tusa ma le tolu afe lima se lau tangata ai a whai ai talia. Le talo sanga wha au popo mai tangata Samoa o lona winga e tusa lea ma le se fulu iwa afe tangata o le amaua umatu ai avanoa sitiseni. Tolu sfun ma le fitu tau sanga o le ali o lea wata au fia e leo e feso o tai ma le tamaitai lea na tatui tu low I lungo le pasi le asolulu I one hanga I au kilani. O le tae au ana nafi na whaasala lau wai e leo le ata o lea ali I peitai e o ana I le afiafi o toi sau reporti o lea na alu atu lava ia I le ofisa leo I North Shore. O lea wa mauma wailo na soifua I le nei oso whainga. O lea sano nofu whaatasi ma lea wa tau fia nei I lungo le pasi fitu wha. Mai leo e talitonu e le masani. Ona o le tūnga tele o manuanga o le wa afia na maliwa I lava I lea no fuanga. O lea wa tau fia wa whaamaunia mai fo I leo. O se tasi la tau te iloa. A o whaaua waiso esu e ngā leo mai le Auckland Transport, o lea fo e wa whaau popo sui o lana au whai ngā luenga I au wala ma whale whaatali pasi lea na uia le pasi fitu wha I lea solulu. E lata I le tolu se fulu whai ngā malanga vaalele whaalea o ngā ina na po ona o le malo losi o savili o loo haafia I Wellingtone, e se ile isi se fulu lua I le tae au nei. E tā ana leiva na poe luas fuma le valu whai ngā malanga taunu watu ma o ese mai ua whaalea o ngā ina uma. A o le tae au nei ele I tā ina le fitu ai o se fulu lua malanga le o e tūsa ma wha maoninga mai le sui o le malai vaalele. O Wellingtone, Wairarapa ma Marlborough Sounds lea o loo lanu moli lapata ingo savili malo losi o loo lapata iai mai ana nafi. Se ia o mai le tūlai se fulu I le tae au nei. O le fautuanga o tu ina mai tangata fe malangai, siaki mua fesoia ingo taimi o vaa nga I kamupani vaalele o loo whai malangai. E se mai le a ai o Wellingtone, whaapia fo I le telo vaengo le atunuu, mai le ofiso le vaa I tau e wha wau atu wai I le aso a tae au. Ona o winga lolo wau le tau o loo haafiai Wellingtone ta ua mai fo I esilia ma le se lau lima se fulu fale o ainga le aise e le tise Johnsonville. O le se lau lima se fulu ma le fale a afia e whaapia o lea whaato a motu sia I le tau nei. Mai le Wellington Electricity o loo ngālulu e nei le vave to e whaaolai I se taimi o le so. Ma tala whaaiu, tele polo kalame o le nei long weekend I Wellingtone peitai o le ale ai ni trains whiwai. Tele whaafiafianga o ta alonga ma mo li o le diwali wa ta pena mo le long weekend o loma. Ma o le afo I wa ta pena I ele tele o pisinisi o se ava noa le lei mo I latou. Peitai o le tala whaanoa o le ale ai ni trains whiwai o no ngā luenga whaalele e tūsam whaamtalanga mai le Metlink. O whaasalalonga le nei mai le Metlink I le aso lua o lo ta wai. E ta wa tele aso nei e tolu mo ngā luenga wa levo na fuafua mai. Ma o le afo e iei nisi o tangata malanga ma mau mai atuno I fafo. Whaapitoa mo ngā luenga whaaleleia. O whai ngā malanga Masania Trains o leo le asu I e pasi. Whaaiua tuaita lala Radio Samoa, manuia le nei tai au.